Oye, tú también cállate. Oye, no, no hay juego. Yo te lo encontré. No, que se queme ese su pelo ya. Cierra la puerta. La bronca es la gasolina, la gasolina de la puto tanque tiene que ser sí, la gasolina. No hay. Ah, ahí no hay. Hay que llamarlo bomberos. Yo se los dije, los voy a calmar y cuando se duerma se la llevan, pero no. Los bomberos, chao. Se van a explotar. ¿Quién así? De ese güey. ¿Quién era? Sí, de él.